Ni seneta wa kaunti ya Kirinyaga nwe Kamau Murango, na atariritie ati mbunge ya Senate na kinya mbunge nene ni ciekirwe mubukone ni rwang'i rwa rais niru executive. Akiaria amwe nabo augite ti abunge kana aseneta bonthe, indi kuri bo bakai batigi bakirungamaga na muringi kura. Anthony Kathenya na ripoti iji. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga Kamau Murang'o riu arauga ni uma ati bunge nene na ila ya Senate ni iteketwe ni thirikari nene, na gutuika nyomba jiu ikagira kirore mendekithia ma thirikari ya Rais William Ruto. Murang'o akiuga kwa mieri itukite, abunge na maseneta batukite bakuthikiria na gwitikiria kiria rais uria athuritwe tabo William Ruto akwenda, na kwega kuthikiria maoni na wendi bwa aringi kura. Kila seneta ambaye amechaguliwa anasimama kama seneta wa gatuzi fulani ambao alikotoka. Tunapofika pale juu, zote tunakuwa ni maseneta wa kitaifa. Kwa hivyo, katika misururu ambayo na maneno ambayo nasikia kwamba bunge la kitaifa na bunge la seneti limetekwa nyara, naweza sema kwamba kuna kaukweli kidogo, kwa sababu wakati unaambiwa venye unafaa kufanya, usikize mwenye amechaguliwa kama wewe, lakini usifikirie wewe na kichwa yako na venye wananchi ambao wamekuchagua wamesema. Hiyo nasema, hiyo ni kutekwa nyara. Aitha, Seneta Murang'o ariuga ti abunge na maseneta bonthe bajukitie barabara ino, na baingi tawe ni betikiritie kuthikiria aringi kura. Mimi kama Senator Murango, mimi nasikizanga venye watu wangu wananiambia kwanza. Nilipochaguliwa, niliwaambia kwamba nimeenda pale kama jongoo, mnyama ambaye hana kichwa. Hiyo ni kwa mwananchi. Anaponiambia nifanye, nafanyanga bila kichwa, kwa sababu ningekuwa mwerevu, ningekuwa mhenga, ningekuwa na hekima, ningekuwa na jaziba zangu zote, niende pale na sijachaguliwa, ningeuliza kazi Umoja wa Mataifa ama mahali kwingine niweze kufanya. Lakini kwa sababu nilienda nikauliza mwananchi ambaye ni mlalahoi, ambao tuliwaita mahulukutambu, hustlers, tukiwachagua. Ndio maana kila siku mimi huwa nawasikiza venye wanasema. Wakiniambia niende niseme hivi, naenda nasema venye wameniambia. Kwa hivyo si wote wametekwa nyara. Mimi mtu ambaye ameniteka nyara, moyo wangu, nguvu zangu, akili zangu, ni mwananchi ambaye amenichagua. Na mkitaka vizuri, muangalie wakati naongea katika seneti na mahali napiga kura. Kama kitu haifai, haifai. Kwa sababu punda ni punda, umpake rangi, samba atalia tu kama punda. Kosa ni kosa. Kwa hivyo kama ni makosa, kama kitu hakifai, mimi napiga kura mahali nafaa kusema hakifai. Seneta uju wa kaunti ya Kirinyaga akiuga kagita ni gakinyite ka abunge na maseneta kuthikiria na kuthithia wendi bwa aringi kura, baria babanenkereite biria benabio. Mahali tumefika saa hii kama bunge, na bunge ni zote la seneti na la kitaifa, ni vizuri tuanze kutumia vichwa zetu na vizuri tusikize venye Wanjiku wanasema. Mambo ya siasa tuweke kando. Kama jambo ni nzuri, tuseme ni nzuri, kama ni mbaya, tuseme ni mbaya. Kwa sababu tusipofanya hivyo, mwananchi ndo ataendelea kuumia. Na unajua, wakati mwingine mambo inakuanga magumu hata kwetu viongozi, lakini tunafaa tukumbuke ya kwamba ndio maana tulichaguliwa, na barabara iliyonyooka haijawahi toa dereva mzuri. Unajua, kivuli cha fimbo hakifichi mtu jua. Kwa hivyo viongozi wote ambao tumechaguliwa na tuko katika safari ya kujaribu kubadilisha maisha ya wananchi, tufanye jinsi tunavyoweza, tuhakikishe ya kwamba tumebadilisha mambo yote, wananchi waweze kufurahia. Seneta Murang'o aitho kagita gaka ariuga ndini ya Kenya itirekere antu ega, na untu bubu buchangitwe ni bandi ndega na thirikari kugwatanira na thirikari. Waswahili husema, "Lila na fila vitangamani." Uzuri na umbaya hakuna siku unaweza changanya. Kama wewe umewekwa kama ni kiongozi wa upinzani, umewekwa huko kwa sababu unafaa kupinzana na mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo, ukienda ikuwa hata mazuri, mabaya yote unaelekea katika njia moja, unajua hapo kuna shida kubwa hapo. Kwa sababu wakati upinzani umekuja kwa serikali, nayo serikali inakuwa ndio kama upinzani, mwelekeo huo unapotea. Kwa sababu yale maneno muhimu ambayo unafaa kutatua, huwezi kuitatua. Seneta uju wa kaunti ya Kirinyaga akiuga mubango wa thirikari wa kugwatithania Akenya bonthe ubatire kwithirwa wa kiguni gia Akenya bonthe, na ti wa atongoria kugwatanira kwiya mbeca cia mwingi na mauntu mangi mathuku. Lakini Kenya ndio hii ambao tuko siku ya leo, na pia kuna juhudi za kuunganisha Kenya kulingana na venye nimesikia. Lakini kuunganisha Kenya si kusema watu waungane kufanya mpaka yale maovu. Kuungana kufanya mazuri ni vizuri. Tukiungana kwenda kanisa, sisi ni watu wazuri. Tukiungana kufanya wizi, sisi ni wakora. Kwa hivyo, kusanyiko la watu katika kufanya mambo tofauti, ndo kutaleta taswira sawa kama mambo ambayo yanafanyika ni mazuri ama ni mabaya. Kuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.